wabarakatuhu. Aziya 10 tarík Februari 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Arakan Army ekkán statement lamaiyé dé, statement yíanor mazé ARA edde RSO re félaiyóre uñiththé. Statement yíanor mazé. Kainsukaye hoódde hotá leikké dé hoódde. Deboinnar BGB ziín asé, híine 10 miliyon thiañ diyóre bonduk besi félaiye en hoódde. RSO re edde ARA re. Ítara loi zaiyóre Bangladecót beci en hoódde. Hái re amár mon fasa. Ítara loi zaiyóre Bangladecót beci, ítara hoódde. BBC ye hoódde añára aijjó atthifru gori no fari, aijjó hóbor yían átot no fai, haré beci. Mogor foila cútti hangama onor fóñti fóñti RSO edde ARA ye añáráre maijjé. Abbar añára zaiyóre taráre mariyóre gáñthir mazé maijjé. Hotá ek sátor mazé eddoilla eddoilla wa. Gáñthir mazé maijjé. Gáñthittu manúic lami zargói de yala, ARA re edde RSO re hóbor hoiyé. Gáñthi olaiyé. Añára same foila ekkán báib filan den dile are. Hóbor hoiyé. Hóbor hoiyóre ítara átiyar loi giyói ziín loi zaibóre iín. Forottí ziín ítara zaigói baade añára giyí, añára zaiyóre átiyar iín kessú baccíl taccíl iín añára faiyí en hoódde. Deboinna gáti loi, dhiya loiyóre, ite taade dhiya loiyóre, 1000 metir aní dure en hoódde. Ite eto sóore zai kene faillo, ítara zargói de ere. Gari guriyóre kengori loi zaigói faillo. Are buka Rohingya kessú no sine, fo sine. Híyan nan mochúr goríballa bóliyóre, itarar faida gorí dibálla, nizor manúic ín nuksan háiballa. Gari loi logiyé buli hoi, ze bonduk Mog bagiye gáñthi íbattún elaiyóre loiyé. Ín logiyé keéngorí? Ze bonduk Mog bagiye gáñthi íbattún elaiyóre logiyé. Híin e zol bái e bari cis ín logiyé keéngorí Mog bagiye? Ze duggún bonduk bisáiyóre dahár. Aró kissú, uggúa manúic uggúatte fusár goijjé, manúic uggúaye hoódde, ARA hoódde híba, Mog bagiye WY aníle, aníyore ARA re de, ARA Bangladecór mazé bese. Kintu gáñthi de, oinnar gáñthi ítarare modot goré. Aró RSO hoódde hítarare yó héndilla hálot, ARA, Mog bagiye aníyore ítarare de, Deboinnar gáñthiye fargarai de, ítara loi zaiyóre ekule bese. Ín manúic uggúaye hoódde honódin cótor mazé 100 percent ódde ói no fare de cis yían, honó hotá yían ói no fare de cis. Ki? Hoódde yían. ARA ye, RSO ye, ar itarare maijjé hoódde yían honódin ódde ói no fare. Mog bagire maijjé hoódde yían. Hone hoilé de manúic íbaye BBC re hoódde. Azan der, Allahu Akbar, Allahu Akbar. More azan der dua. Honódin ódde ói no fare. Tóile, la ilaha illallah. Ítarattú cis yían gom gorí buzí loibar ottó. Tará tinnúa bonduk logiyé buli hoiyóre, mochúr gorí añára azad goijjí dé, añára logi goi dé, Añára en goijjí de, añára on goijjí de, en hoiyóre gari bóri loi giyói buli hoi ziyán mochúr goijjé. Yián uitarare bol diye fán goilló de no summana. Yián uitarare bol diye fán goilló de no. E dó hommá de ofiluk dunuwai neille. Rohingya koumot tabbe duwa asé de. Noiya tabbe uiththé de, e dunuwai neille. Furan tabbe ene noiya gori mochúr óiye deri. Hé dunuwai neille ere. Fare. Ehón, ehón. Hayya alas salah, hayya alas salah. Ehón, ehón. Tokriban 338 zon manúic Bangladecór mazé faraiyé BGB en hoódde. Ere fúañti arekkán. Ítarar maincóre maribálla buliyóre, Rohingya koum inore maribálla buliyóre. Sóol Moti Baiccór dara fore hoódde, ítarare de gañthi golai diyé. RSO olare, ARSA, giya, auzubillahi minash shaitanir rajim, ARA olare, RSO olare, gañthi ma golai diyé, tuáñra logói. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Tuáñra logói. Ítara loiyóre kissú garib borer, kissú en gorer, kissú en gorer, ítara ki tabbe óileyo hottára zaga sinibo. Iyót iyót iín asé, loge iín loi zaiyóre óre gari boitte thík 12-13 minit baade Nebedotte helicopter aigiyói, ur urai maijjé ítarare. Yá dui tará apna manúic faraiyé goi. Hon tará? Ziín BGB asé, Bangalot faraiyé. Ziín Mog bagi asé, híin Bandorbonor ekule faraiyé, Hill Tractor bútore faraiyé. Ítarare kintu giya loinna asé, fargarai loinna asé. Tóile 10-12 minit, 15 minit aní ki tará thaim faiyé, garit ma bori bolla. Garit borer, en ten ham tam gorer. RSO de ARA. Mal óre óre asé, ire ire asé, gati mane beggín agi, ítara zaiyóre lorgói diyóre. E bagi hoódde yián ítarare beccé de, ítara loi zai óre becer de. 10 miliyon tiañ diyóre. Híyan ítarare beccé de, hítara loi zaiyóre óre becer de, Bangalor sorkarore. 10 miliyon tiañ di, BBC aijja atté gori na haron hoódde diya. Ítara direct 10-15 minitor bútore Nebedotte fosor gori óre ki aigiyói, helicopter aigiyói, helicopter aiyóre bisai maribo diyan tará hoi fere de tallai, ítara ki goijjé? Mog bagi ziín asé, iíno Bangalot farai giyói. Borma bagi ziín asé, iíno Bangalot ekule farai giyói. Hondin roiyé maze, RSO r manúic edde, ARA r manúic. Hoçé roiyé de? Óre luçor mal luwar maze. Híin tohón tará mari lodde no, uitará da giyói, tuáñra iín logói en hoi do, taráre unti aiyóre hamla goille more fán. Emotta helicopter aiyóre bisai mari. Giyói ne helicopter, bisaiyóre mariyóre, Mog bagi aiyóre tuwai félai. Ítara to hono gari tari kessú, tok de ekkán mal loi zai faribo, bout manúic de moijjé duni faáñttu. Ya mora far buli hoóre, tinzon sairzon mora faiyé en hoór. Tar baade asé ítarare ekkuare loi, Mog bagi ítara gin nelaiya gin udda loi, bútore asíl gin udda loi, ítara loiyóre cúicce ne, ítara namman diyé. Ítara loiyé buli hoiyóre, video uggwá duwa nelai diyé duwa, en goijjé, tuáñra aiyó, añára maijjé diya, e mar, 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 sigoto, sigoto. En hoiyóre, dekka fataijja gori, dase namman loiyé, uitara mal loi giyé, ítarattú kessú nai. Endilla ken bewakufot fe bar goijjé Rohingya koumore Allaye zane. Endilla ken bewakuf fe bar goijjé. Goródde horkot mozin. Tuáñra de beci sotorot baf óiya. Mane, en hoódde, sainse hoódde, obus maincótti buddí noloiyó en hoódde. Obus maincótti buddí noloiyó. Cáre cúre hotábattára moónga moónga hoó hísafe buz asé fán lage. Ei antas goríyoré obus maincótti buddí noloiyó, obus maincór buddí yián goré de yá, mamala yián goré de. Aijja tuáñrar manúic no araila, doulottí no araila. Akérottí tuáñrar uore tulí di, Bangal sorkaror uore tulí di, tuáñrar uore tulí di, Mog bagiye beggín bar goijjé. Yián Bormaye ítararé dedde, ítara hoói nofaré de yián. Ruáingga bicí duk faibar asé. Yián Bormaye ítararé dedde, yián ítara hoói nofaré, fare, age loi féla foredde. History mazé uçí zagói foredde manúic Guinness Book ot uçíbolla buli óre bicí ei dase, maincór view bicí goittó saá de Guinness Book hoódde international field or mazé uggúa, Google or mazé uggúa Guinness Book hoiyóre Google ola e leké de ruwa history. Tuaile lo faban hone ki goijjé no gore, toi iba turi bella. Eta lagilo. Tóile Rohingya koumor átottí, Bormar átottí dec yián Mogor átot zaibo. Iín sombotti ítararé dedde. Sombotti, kuthi thiañ sombotti, Mogoré dedde gáñthi uán mar, yián lofélar, yián mar, houwa manúic zade gáñthi mari bolla. Gáñthi mari bolla, houwa manúic zade. 200 manúic, 300 manúic. Rohingyaye ekkána gorí ki goijjé no gore, guñça. Eduggún gór fura di félai, eduggún manúic mari félai, ettót tinnán sairgán fañssán elakaré borbad gorí félai, goijjé de no ne. Moge engorí gorédde ki goijjé? Hé hísafe buzá zadde, yián ítararé dedde. Yián ítararé zaga yián dibolla, ítararé bonduk hátiyar beggún diyóre ekkuare dile de, te ítara kélai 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 dec yián azad gorédde, fán gorédde. Ítara kélai kélai dec yián azad gorédde. Ítararé bonduk der, manúicoré training der, manúic moille ken, fet fuille ken, aró bóle tuáñra nai hoódde, Mog bagir dhoóñr zibá asé báiye hoódde, añár gór fura di félaiye, añár baforé maijjé, maaré mari félaiye, bóin uggúa zena goijjé, añára ín no sair, añára freedom saidde, añára azad óito saidde. Ítara zoggói, ítara decólla fura giyói de, cóhid óiye de. Añára ar luemreng óito saidde, añárar Mogot, Bormar tolottú azad ói zaito goi saidde. Te mara nai BBC mazé hoódde bóle. Yián te ar kini gorí hoiyé de yián tuáñrare aniyum buli ore bout maincé hoiyé de kafunir. List sára hodún, citizenship sára hodún decót manúic asé, hítarare dase hono illa gorí ore raká foribó deri decór mazé en hoódde. Ó, nizoré nize kuñir hoitéo corom lage, nizoré nize dase goru hoitéo corom lage. Toi nizor nam hóraf ói zagói de, etolla gom gorí hoiyó no farir. Toi Bangladecór mazé zatiyo kéla bóle guittha dudu, théng dóri thano. Kende? Bangladecór mazé zatiyo kéla ki? Guittha dudu. Guittha dudu mani théng ekkán engori nelai dibo, uite théng yián dóri ore thanibo. Toi Bangali buddí ola ókkole hoódde, zatiyo kéla zodi théng dóri thana óiye de óile, ítare muúmikká zaito no dedde óile, to dec ki kamiyab óibo? Othoba, añárattú harbar íba óiye, Ruáingar bútore zatiyo kéla óilde buddí sára ham goró. Zatiyo kéla. Aijja uite dec loi féladde, Coktor mazé gathi mari ore loi félar, azad gorí di félar ítarare, uitare engori di félar ítarare, ítare engori gorí félar. Beggín fúni ore baade tuáñra aijja udda dode kengori ore ítarar tabbegiri goríbolla noya noya tabbe ókkol uçór. Noya noya tabbe ókkol uçór. Guittha dudu kéla ódde ne, théng dóri than ódde. Ahol yíane sedi no fare ódde ne. Eé? Ankorib Mogore, Moge yián loi félaiye, añára hoi caiya goríbe ya, ítara thiañ banaibó, ítara Ruáingar fiçó ottí. Test dile do, noóile zoge en hobo. Tuáñra de mamu dhakor, tuáñra añára duk di ne en hor, kamot hoódde zaiyum boi. Te en hoódde cis yíanor mazé, ítarar átot zaile goi, ítara sorkar boibo, hókumot boibo, beggín boibo, Min Aung Hlaing ore saf dile, Bangladecottí abbar Mogor loi át gora foribo. Yá uggúa 25 bosór zaiboi de, 20 bosór zaiboi de, ó Ruáinga koum. Moge kéla ibá háiyore goríbo de tálla, Moge gom gorí kélai zanibo, tuáñra kiccú gorí no faribá. Moge Bormaye kélaiyé dé kéla íba háiyore goríbo dé, hétolla kéla íba Bormaye kélaiyé dé íba Moge deikké, íba dekíyore Moge kélaibo dé, íba cíkiyore Moge kélaibo dé, hétolla Rohingya koume honó mikkátti zaibar zu no táibo. Akser Mogere Rohingyaye, Musolmane Rohingya hotá cíkai félaiye. Akser Rohingyaye Mogor hotá cíki no fare. 10% maincé uddá hotá muckilor sáñte zane dé. Mane, toi Mogor hotá cíki no fare. Te ítara añára gín buzí buzí siní siní buddí goríbo. Añára ki goríyum? Hotá kula hale hotá yián óiye dé. Toi ítara de zobordos goríyore, muúntu plan goríyore zulum goríbo. Añára ki goríyum? Ítara dec azad gorí félaiye hoilé mottor elan goillé Bangladecótti tarár loi boithók gorá foribó. Bangladece Rohingya manúic iín dibolla tarár loi boithók goríbo, armi ókkol loi boithók no boibó. Tarár loi boithók goríyore, tarár loiyore goríbo de, iín uggúa tomacá goríbo. Bangladece de Bangladec áraiyé. Bangladece Bangladec áraiyé. Kiyá untí Cing, Kicing, uggúa de asé Bandarbonottí neillé, Dhaka biccobidyalottí foriyóre, Dhaka Universityttí foriyóre uggúa Bandarbonottí uggúa neillé. Toi íte de asé dec yián azad mager. Íte yián Arkan, Bandarbon, Tibbot, Tripura, ere Mogor bansal ókkol ziín asé, iín bekkín miliyóre íte de asé yiánoré hukum tuadde. Ene, te yián te zaga de Bangaladecor átottí giyói. Ene, odinna Bandarbonor mazé Bangali ókkol, Bandarbonor Mog ókkole de asé armire hódar kosom muúntu féla, lati marer, de asé sitguri marer, duler, duer, sur hór, bandiyóre de asé beçiyain de ikká mela marer, uikká fiçer, ikká fiçer, iín ítarattú honó forók no forer. Illa Rohingyar uore thuñi bañi faillé óiye. Éçe uddá dórar diya, Bandarbonor Mogore añára Bangladecor maincé dóra. Añára Bangladecor maincé dóra Bandarbonor Mogore. MP uggúa Bir Bahadur hoó diya, ítar power ore giyar mazé beci. Ítarar parliament extra. Ítara éçe parliament, ítara meeting éçe bekkún ítara soledde. Ítara ene tar sonda hotte ekkán táikke fán, dec táikke fán. Ítarattú hókumot soledde éçe deri ór. Bandarbonor uore tala de, nisor tala kúli tomacá goijjé kúndiyóre. Ítara yián bekkún gíraiyóre goríbo de mamela yián. Étalla Bandarbon de háijja. Háni faribó. Fattór maille manúic 100, 1 lak, 2 lak moille háni faribó dore gorí. Ítara zeén age guar abbar Indiyar mazé daga goijjíl, luwai gil goi, eén goijjíl, teén goijjíl, thaim uggúa aiyér. Ene thaim uggúa aiyér. Deri no. Kintu tuáñra, añárar háyate 20-30 bosór Allah zodi raké de óile tuáñra suge dekíba cis yián. Eto din fán Rohingya koum decót zaite muckil óibo. Bangladece toratori boithók boi zaibo, ítara loiyóre dec boli hoi gosíbolla. Israilore aij foijjonto Arob dece no gosé. Israil ekkán dec no, en hoiyóre de asé, Arob dece no gosé Israilore aij foijjonto. Israil yián dec no. Ar zonor decót ken Israil? Yián Palestin, yián Israil nai. Israil hoó de yián duniyait nai. En hoiyóre beci dece aijjó no gosé. Aine? Toi aziya Bangladece toratori zai mottor, itarar loi boithók boile mottor tuáñra azi giyó goi. Ín ankorib óibar hañsá hañsá aiccé diya. Ín agottí monor bútore, ki nam hoó, beçiye de asé, beçare cári ainto hoiyé, beçattú thiañ nai hísabe kela borok siri liyé hoó dua. Toi añárattú parliament nai, platform nai, kiccú nai de hísabe añára agottí de asé óre boiyóre háñti háñti hotá hoói no fari, kela borok siri di diri. Hotá buzón né? Kela borok siri di di. Bangladec loi boithók boile, añára manúic ín engori loi zaiyum, engori loi zaiyum, engori loi zaiyum. Tuáñrare ki hoiyé de hoi faro né, Rohingya ókkol? Hoó de, tuáñra de asé giya ókkol. Citizen sára manúic ókkol decót mazé roiyé, ítaralla honó illa gora foribo de, honó hobar nai, tuwa mara nai, neli no fare de íte. Ítar nam bole tuwa mara nai, íte neli no fare. Luwaita fore de ítatte, óto luwaita ke de no ne, hé durma luwaita aiyóre bútore ham gorí de no ne. Sáan noiddo. Rohingya koumor ham ma sáan noiddo. Gal beci ói giyói, ham homi giyói. 1000% gal, cótor mazé 1000%, 980% gal ói giyói, 20 percent ham. 980 percent gal, 20 percent ham. Buijjó né? Gal beci ói giyói. Toi tuáñra yíanoré honó kessú mazé ósibálla ar nái. Sáñt tuáñrare honikka dibolla nái. Eddin dibo hoóñtte. Añára no tákiyum etodin óite óite. Allah háyat de no hoó zani. Zeéñtte sáf gorí koum diya zatar, kintu ete kissú Australiar nationality, kissú Indiar, kissú Bangalor, kissú Pakistanor, kissú itarar, kissú Turkiyar, Saudanor, héin laile nationality fottí duniya duniya ói zargói, no? Toi laça gaça hoggúa manúic táibo, kar dina hoiban, ere hoggúa laça gaça sata nata hoggúa manúic táibo. Híin hoçé aizaiboí, hítarar uggúa duwá fua, Europe, Amerikar mazé lekáfora goríbo. Ítarar uggúa duwá fua. E lekáfora goríbo de, híyan loiyóre, híyanot mazé ítara seti uçíbo, lekin ítarar ma baforé no sammonot goríba lage. Tuáñra zominot no táikko, en hoiyóre. Ki goríbo? Nafor doijjar tuli, ya nafor oda hottí, aikka bostar inga halor bor doijjat bor halot tuli, bañcor bur banai, burut dano dibo de bur banai. Tara engottí bainlamai, bañcor bur banai. Tara engottí bañclamai, bañcor bur banai, burot mazé tuáñrare tuli di, hobo de tuáñra fanir mazé táko, hána fina eri, añára diyum tuáñrare. E duniya ola ókkol, eçé hodún endilla manúic asé, itarare rocód do, hána do. In citizen sára manúic. Hé sulat na dhub mariyóre fanir mazé na zai mari fariba, eçé ezzonore ezzone mariba dode. Maitte maitte etodin óite óite Israilor dóil ebbar Arabor doijjat, ebbar Iuropor doijjat, baiyóre ikka zargói, kiyá tel nái. Buçor tel no táile ítara keén goríbo ar hó. Toi baiyóre Arabor doijjattú e hañsa táile ítara señsa uikká gorí der. Ó Iuropor doijjattú ítara uikkáttú, Afrikar doijjattú ikká gile baiyóre ítara ikká gorí der, ibá koum beci hóraf. Ítara ikká gorí der, engottú ítara hái no faitte, no faitte, no faitte, no faitte, no faitte, no faitte, no faitte. Hañddi am baade kiccú no óiye Israilottú. Ei Israile aziya duniyar nas nas pakar liya. Ki hoódde? Ezzonore ezzone support goijje. Ó, tui ekkán kessú goródde niki? Ó, gorí faijjós né? Google ot asé na, platform yiánot ai, yiánot aiyóre kessú gorá. Aijja, duniyar mazé búr óile raza hon óibo, Israile hoibó de. Búr óibo, búror mazé raza hon óibo, yián Israile hoibó de. Keén lage? Israile zaré hoó, íte óibo de búr. Kiyá? Búror program zibá asé, international community ola duñre de Israilor program loi. Íbar, híbar technology software banaiyé de íba, búror to software zibá banaiyé, híba Israile banaiyé de. Mo tuáñra no fúno né, uggúa kuna uggúa rakí den hoódde, mani karate ole fura karate no cíka, ek kuna rakí de, íte kuna íbar mazé de asé, ustad sári tu goiyé biyadobi goillé ítara mare duwa. E karate uggúa rakí den hoódde, ítara uggúa rai no dibo né. Étallai raza hon no óibo, ín Israile bafe de. Leça fusa óile bafe adda no fare, dóri íte gonar nai ítar. Íte dóñr dóñr dec ókkol loiyóre competition Israil. Beng ítar programor uore, barnamijor uore. Mobile, hotá, sim, net, duniyar mazé círa, círa dóijje en hoóde, círa dóijje Israile. Keéngorí basi faribo? Basibar honó chance nai, honó zu nai, honó ekkán illa nai. Te étalla Rohingya koum furaite, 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 te leká forar nai hísafe, asé de hín hínsa, asé de hín de asé dekáwa, doulot honó agor agor maincé agile yate ítarar gu de yattu aró ehón asé de maincóttu baró bec fucá diyóre besa zaibo, hé diyum fucá asé de ítarattú ehón Rohingya koumottú na fucá, na demak, na de asé cúidar zindigi, na ekkán dec, na ekkán sóhuliyot, kiccú nai de hétalla. Ére yó kamiyab óibo de biccá ni. Ítara duniyare mesal banai diyé. Mesal banai diyé. 1942 lóti añára zeéñtte duk fair, ítara yó héeñtte duk cúru. Añára zeéñtte duk fair, ítara héeñtte duk cúru. 1942 or mazé añáráre haçedde, 1942 or mazé hítarare yó ítara, Hitler e asé haçedde. 48 ot zaiyóre, eçé ar bolai zaga diyé de, zaga yíanor mazé sodor bodor goríyóre, 48 ot zaiyóre de asé UN e barak gorí diyé, doriyan tulo goi en hoiyóre. 52, 55 or mazé zaiyóre, ítara sarí mikkattú thaniyóre, ítarare engorí doóñr gorí félai, maincóre siyon gorí félai. 65 or uzu zaiyóre, hítara duniyar main business tará dóri félaiye, hóde añárar intu gáñthi am farailiya. Tuáñra intu mal ukkáttu ukkáttu chip loiyóre aiyódde, Afrikar intu boddoijja bái gile tuáñrattu 85% thiañ beci foré. Zibá 100 thiañr mazé añára 15 thiañ di antu fargai diyum. Tuáñra untu 85 thiañ di a foribó tuáñratte, tel hóssa beci óibo, din beci maibo. Maincé hódde óiye na, 85 thiañ fai de ór duniyai thiañlla. Ítarar yíantu za cúru goijjé. Tarar yíantu za cúru goijjé. Pakor dóri félaiye ítara. Tó tala ítara de elóm telóm wagaira wagaira zud modin zaga loiyóre foijjé hísabe dóijje goijjé goré. Añára hoçé zaiyum? Fura ari añára hoçé zaiyum? Añárattú endilla asé né? No táile añára duk fon baade, azi zon goi baade duniyaittú honó zu asé né? Bas, thaim. 20, 50 bosór, 40 bosór, sóna entezar goró. Hotá inore, hotá inore torki goriba, hotá inore funat táiba, toiyot táiba de tuñí. Aksar issa live ot soler de tala, bout maincé ore video ma lon no fa. Live ziyan asé, iyanor mazé YouTube ot gele live ot charge goijjo. Toile of faiba de. Video mazé nai ere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video mazé zi nai, in siri siri gura gura, 5 minit, 6 minit, teng guri guri aiyé do. Intu haçi haçi.